Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kơ. Alum kơ bơni abih bang met wa, ană ƀôn sang khăp ƀing, tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê, ta ƀuh lŏm ta hăng tơlơi rŭng, tơlơi kơnăp tap. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu anih ƀơi lŏn ala, tar ƀar lŏn ala ta hmâo ta ƀuh hiư̆m pă, tơlơi lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, hăng tơlơi thŭn 2022 truh thŭn 2023. Yua anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi anai, ñu hmâo kơ tơlơi tlưh lŏn ala, laih dơ̆ng hăng tơlơi djai mơnuih anih Thổ Nhĩ Kỳ. Laih dơ̆ng anih Thổ Nhĩ Kỳ anŭn hmâo ta ƀuh hiư̆m pă. Ta ƀuh anih Syria anŭn hmâo tơlơi djai mơnuih tŭm ƀăn kơ mơnuih. Laih dơ̆ng hmâo hăng tơlơi čar Nga, ñu kơsung blah hăng čar Ukraina. Yua anŭn ñu mơ̆ng pă phŭn khai kơ biă. Sĕ anŭn ta ƀuh ră anai lĕ yua hăng tơlơi mơnuih hơdip ƀơi lŏn ala anai kiăng ta thâo. Yua tơlơi truh anai ƀu djơ̆ lĕ phrâo anai ôh, arăng hmâo lĕ hlâo, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Khua anai blah khua adih, khua adih blah khua adih. Yua anŭn ta lăng lŏm ta, ta ƀuh ră anai met wa, kơ ană ƀôn sang. Ƀơi anai lĕ ƀing hlơi ƀing đaŏ, laih hlơi tui duah kơsem lăng, ñu ƀuh pơten thâo pơklă tơlơi anai. Kiăng ta thâo mưn kơ tơlơi truh, kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tlaih tlan mơnuih hơdip lŏn ala tơdah ta hmâo kơsem hmâo lăng ôh. Yua dah ta hơdip, ta hơdip lŏn ala anai hơdip jing jai đôč. Yua anŭn lu mơnuih arăng ƀuah hă anih lĕ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rŭng răng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi sun ngăn, laih dơ̆ng hăng mơdĕč mơdar hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Laih lu bruă kơ ñu plư čar rơgah, laih kiăng djru kơ ñu đuaĭ đač. Laih dơ̆ng abih bang bruă ta ƀuh anai ƀă, anŭn ta ih krăp lăng, laih kơsem ƀuh bruă kơ tơlơi hơdip lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Laih wơ̆t kơ čar arăng hiư̆m pă arăng kiăng mŭt tơma, laih dơ̆ng kiăng djru ñu, abih bang bruă hiư̆m pă ih ta lăng. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih. Tơlơi anai, jing hăng tơlơi ñu huĭ kơjăt arăng ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Anŭn biă anai mơi brơi ih ƀuh rup hăng tơlơi video ƀơi anih kiăng anai kơ čar Nga hăng Ukraina. Laih dơ̆ng lu arăng thông qua các nghị quyết lên án Nga và các hành động của Nga ở Ukraine, cũng như loại Nga ra khỏi Hội đồng Nhân quyền của tổ chức quốc tế này. Trong cả bốn lần, Việt Nam đều bỏ phiếu trắng và bỏ phiếu chống. Lần gần đây, Yua hơget Việt Nam ñu bỏ phiếu trắng là phiếu trống kơ yua čar Nga. Biă mă ñu hăng tui ñu hiăp, laih tui ñu laĭ, laih abih bang bruă ñu ruah ñu lĕ hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi djru đôč. Ƀu hmâo ôh tŭ hăng tơlơi blah ngă. Tơdah ñu hmâo ôh tŭ tơlơi blah ngă yua hơget tơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơdơ̆ng hăng plĕč mơdla hăng pơbla arăng đôč lĕ. Yua arăng dŏ kơsem kơ lŏn čar Việt Nam ñu ủng hộ kơ tơlơi čar Nga blah Ukraina. Tui anŭn ta ƀuh met wa kơ tơlơi anai, tơ kơsem lăng lĕ hlơi pô phŭn kha akŏ ñu kơ ngă tơlơi brŭng tơlơi anai. Anŭn yơh čar ngao Nga, laih dơ̆ng hmâo pơkŏn dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng kiăng đơ lu čar pơkŏn Trung Quốc, laih dơ̆ng hăng čar Việt Nam. Nhất là vào ngày 23 tháng 2, khi Đại hội đồng thông qua nghị quyết kêu gọi Nga rút quân khỏi Ukraine. Việt Nam nói họ không chọn bên trong cuộc xung đột mà chọn công lý, lẽ phải. Là Việt Nam đã bỏ phiếu Yua anai ƀuh laih met wa, hiư̆m pă. Việt Nam lĕ ñu chọn ƀu hmâo kơ tơlơi xung đột, tơlơi chiến tranh ôh ñu lĕ. Samơ̆ ñu pơdah tui ih ƀuh laih ñu čih anai lĕ, hiư̆m pă Việt Nam đã bỏ phiếu trắng ñu lĕ, hăng phiếu trống. Ƀu hmâo chọn hăng tơlơi gơ̆t hăng tơlơi geh găl đôč. Yua hơget lĕ abih bang ñu ngă hăng tơlơi geh găl. Tui hăng ñu pơhiăp Yuan pia nói một đằng chỉ làm một nẻo. Cộng sản ñu ƀu hmâo chính thức ôh hăng tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng ñu ngă pha, hiăp pha. Yua anŭn hă anai Việt Nam hmâo ñu yap, arăng yap ñu tơm ñu amăng danh sách đen. Kiăng tui hăng arăng plưh ñu mŭt amăng anih Liên Quốc ôh. Yua anŭn ră anai abih bang hăng tơlơi arăng tơm tiap hơdră ñu anŭn yua anŭn ñu huĭ. Laih dơ̆ng tơlơi ñu rŭng kơ sang anŏ ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô, laih sun ngăn dăng tơ ñu, laih dơ̆ng kiăng kiaŏ pơngă dăng ƀai dăng tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn met wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai, ih ƀuh kơsem lăng klă kơ tơlơi Việt Nam anai rŭng mơ̆ng anai pơ anăp, hiư̆m pă ñu čang nao. Lu arăng pơdah, pơtah, wơ̆t ană ƀôn sang kơ plơi ñu pô mơ̆n, mơ̆ng anŭn hmâo rup Nguyễn Văn Đài, laih dơ̆ng hăng tơpul pơkŏn mơ̆n, hăng tơlơi ñu ngă bruă hăng ƀu djơ̆ hăng tơlơi kơkăl ôh. Ƀu djơ̆ anŭn sa mơnuih mơ̆ng tơña ƀôn sang Dega ôh. Laih lu ană ƀôn sang kơ ñu pô kăng kiăng lơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hăng hơdră mă bruă kơ tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh anai hiư̆m pă, tơlơi anai ta kơsem lăng tơlơi lŏn čar rŭng Việt Nam anai hiư̆m pă. Mơ̆ng anai pơ anăp hlơi ñu păn. Ñu păn hlơi kiăng tŭ jum kơ ñu, ñu mơ̆t kơnuih, rơngiă kơnuih ƀơi ană ƀôn sang. Kơnăp lăng dơ̆ng tơlơi rŭng anai. Tức là Việt Nam thì luôn luôn, tức là Việt Nam thì luôn luôn chơi một nước cờ đôi. Lúc nào thì cũng lên án về những cái vấn đề chiến tranh. Nhưng mà họ nói một đằng thì họ lại làm một nẻo. Từ Canada, luật sư Vũ Đức Khanh, một nhà quan sát chính trị Việt Nam và quan hệ quốc tế lưu ý, Việt Nam từng chịu nhiều mất mát đau thương do chiến tranh gây ra, nên lẽ ra phải hiểu rõ giá trị của hòa bình, công lý và lẽ phải. Đảng Cộng sản Việt Nam đã đặt đất nước Việt Nam đi ngược dòng tiến hóa của thời đại, đứng bên lề của những giá trị nhân bản của cộng đồng. Yua anŭn hơnai lĕ Việt Nam hơnai lĕ arăng tưm ñu bên lề xã hội, hơnai lĕ arăng ƀu kiăng tŭ jum mŭt amăng anih tơpul Liên Hợp Quốc ôh. Amăng anŭn ñu arăng yap ñu jing mơnuih sa čô mơnuih soh tơlơi phiăn kơnuk kơna thế giới. Laih dơ̆ng soh tơlơi phiăn ană mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô. Laih dơ̆ng lu anih arăng ƀuah kơ pơmŭt ñu danh sách đen lĕ amăng anŭn wơ̆t anih čar Nga. Yua dah hăng tơlơi sung blah čar Ukraina ƀu hmâo lŏn ala ring gah tŭ ư ôh. Yua dah tơlơi phiăn ñu arăng yap ñu jing xâm lược, xâm lăng lŏn ala ƀôn sang arăng. Anai kơnăp lăng dơ̆ng video anai. Và có thể trở thành loại, và có thể trở thành một trong những quốc gia thù địch không tôn trọng luật pháp quốc tế, ông nói với VOA qua email. Luật sư Nguyễn Văn Đài, người thường xuyên lên tiếng về tình hình ở Việt Nam, nói chính quyền đã đi ngược lại nguyện vọng không chỉ của nhân dân Ukraine mà còn cả nhân dân Việt Nam. Là những người Việt Nam cho dù sinh sống ở bất kỳ nơi nào trên thế giới á, cần phải lên án cái hành động bỏ phiếu trắng của Việt Nam đối với lại cái nghị quyết mới nhất của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Truyền thông ở Việt Nam hôm 24 tháng 3 có loan tin về việc Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc thông qua nghị quyết này, nhưng không nói rõ Việt Nam biểu quyết như thế nào. Yua anŭn ƀuh mĭt bang mĭt wa, yua dah ñu bỏ phiếu trắng, lĕ yua dah ñu ủng hộ kơ tơlơi Ukraina hiư̆m pă lĕ. Yua dah ka thâo tŭm klă ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ih kơ ƀuh, hăng mơi mơdah, hăng tơlơi yơh lĕ, tơlơi ruă ruê, tơlơi tŭm klum, hăng tơlơi hăng arăng thâo, anŭn ih ƀuh pơñen, thâo mơi brơi ih lăng rup dơ̆ng tơlơi video arăng mă bruă anai. Một đương đơn xin thị thực du học Mỹ vừa bị điều tra với cáo buộc dùng giấy tờ giả, đồng thời khuyến cáo rủi ro bị bắt giam nếu vi phạm, Tổng lãnh sự quán Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết hôm 23 tháng 2. Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp phòng lãnh sự và văn phòng an ninh khu vực thuộc Tổng lãnh sự quán Mỹ đã bắt giam một người nghi ngờ sử dụng giấy tờ giả khi xin visa du học vào ngày 14 tháng 2, báo Tuổi Trẻ Online đưa tin. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi anai, kơnuk kơna Việt Nam hiư̆m pă, ră anai lu mơnuih ană ƀôn sang Việt Nam ƀu kiăng tŭ hrŏm hơbĭt anih lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam hăng tơlơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Kiăng lu tơbiă đuaĭ čar arăng laih dơ̆ng hăng ngă hrăm ayar, ñu hmâo mă ƀơi anih sân bay, anih Tân Sơn Nhất. Laih dơ̆ng kiăng tơbiă đuaĭ ƀu dưi hơdip ôh kơnuk kơna Việt Nam, yua dah ñu ƀlŏr, sa dua ƀu thâo đĭ pơyar, ƀu hmâo đĭ dưn kơ ană ƀôn sang plơi pla ôh. Yua anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ ană ƀôn sang, anŭn ñu wơ̆t ană biă kơ ñu pô kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆n. Yua anŭn ih kơnăp lăng dơ̆ng tơlơi video anai. Việt Nam dẫn một thông cáo của Tổng lãnh sự quán cho biết rằng đương đơn này sử dụng đơn I-20 bị làm giả. Các thông tin gốc thuộc về các đương đơn khác từng xin thị thực Mỹ. I-20 là giấy chấp thuận nhập học do nhà trường cấp, một phần bắt buộc phải có trong hồ sơ xin thị thực du học Mỹ. Công an Việt Nam bắt giam đương đơn này bên ngoài khuôn viên Tổng lãnh sự quán ở quận Nhất và thu giữ các bằng chứng liên quan, theo báo Tuổi Trẻ. Tổng lãnh sự quán Mỹ khuyến cáo các đương đơn sẽ đối mặt với nhiều rủi ro khi dùng giấy tờ giả. Các đương đơn thị thực phải xuất trình các giấy tờ hợp pháp và không qua chỉnh sửa, bao gồm hộ chiếu, mẫu đơn xin thị thực, giấy xác nhận buổi phỏng vấn và các giấy tờ liên quan tùy thuộc vào loại thị thực, cơ quan đại diện ngoại giao của Mỹ cho biết. Công ty khổng lồ về dịch vụ streaming của Mỹ Netflix đang chuẩn bị mở văn phòng tại Việt Nam sau nhiều năm đàm phán với chính quyền. Yua anai ƀuh laih ƀing ƀă, ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh laih công ty Netflix nước Mỹ hmâo kiăng tơdah Việt Nam ñu hơdip hiam, laih dơ̆ng hăng tơlơi arăng kiăng djru arăng brơi công ty nao mă bruă hăng tơlơi hơdip pui ƀơ̆ng djru kơnuk kơna Việt Nam thâo đĭ pơyar. Amăng anŭn wơ̆t kơ ană ƀôn sang plơi pla hăng đơi đĭ pơyar tui sĭ mơnia tơlơi pui ƀơ̆ng. Tơdah Việt Nam ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn ƀu thâo plih ôh. Laih dơ̆ng Mi ñu ƀu kiăng phiăn ôh công ty anai Netflix anai lĕ hơdip Laih pui ƀơ̆ng djru kơ kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn tŏ mơ̆ hrơi anai arăng kơsem lăng kơ tơ ñu, ră anai arăng pơmŭt ñu mơ̆ng sách đen laih. Hă anai ñu ƀu thâo plih ôh hơdră tŭ mă bruă. Ñu yap tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, laih dơ̆ng tự do nhân quyền laih. Samơ̆ tơlơi anai arăng kơsem lăng abih bang bruă hơdră anŭn ka ƀu ƀuh tui hăng tơlơi ñu ƀuăn grŏng, ƀôdah tơlơi ñu pơhiăp ôh. Yua anŭn tơm brơi tơm dih arăng hmâo nao kơ anih tỉnh Đắk Lắk hmâo bưp kơ tơlơi ñu ngă cản trở ƀing báo chí, laih cản trở tổng lãnh sự Hoa Kỳ trŭn mơ̆ng anih čuă ngui nit lăng ƀing tơpul đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ. Yua dah ñu găn lŏm ta arăng thâo kơ tơlơi anai lĕ čih abih hăng lĕ công ty anai lĕ jing rút glaĭ, công ty Netflix anai lĕ ƀu kiăng mŭt tơma pui ƀơ̆ng hăng lŏn čar Việt Nam ôh. Yua anŭn lăng hiư̆m pă, yua dah kơ tơlơi anai abih bang hăng tơlơi ñu pơrai kơ ñu pô, ngă kơ ñu pô, mĕt wa. Anŭn mông anai mơi kơ bơni kơ abih bang mĕt wa. Hlâo abih mông laih Dega News, mơdah đĭ, tơdah ih hmư̆ ta ka tŭm nŭm ƀing ih bình luận, laih či pơrai. Brơi mơi thâo ƀuh, laih mơi bình luận glaĭ, laih mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ glaĭ. Lu mơnuih lu tơpul brơi thâo hăng tơlơi Dega News mơdah grăp hrơi mông. Mông anai, mơi hơ̆k mơak ƀing ih lăng bơni abih bang.